безгә. Сез безгә кирәк шушы голос дигән тапшыруыбызның жюри әгъзалары булып утырыгыз әле. Ярыймы бер 3 минут. Килештекме ландыш? Тем более карыйсың инде. Без безнең теге голос булмый, татарлаштырган варианты ул да булса тавыш телепроекты булачак. Һәм инде анда безнең алыштыргысыз шибәр генә жюри әгъзасы бар. Ну шәчегез инде сезне карарак, аны кысарак Пелагея урында, ярыймы? Без теге Пелагеяны уйладык та инде теге татарлаштырып бетереп булмады, бераз гади генә ландыш Пелагея. Ярыймы? Кул чабып алабыз, ландыш Пелагея. Сәйдәш. Сез инде күп кенә яшь җегетләребезнең кумиры, кабатланмас Дима Билан урында утыра торган буласың. Син просто гади генә шулай ук инде Сәйдәш Билан. Вау, да, бана шей, да, о! Нормаль. Кеттек хәзер инде алга таба иң кызыгына. Җәмәгать, барыгыз да беләсез, безнең анда инде жюри әгъзалары утыралар кожаный кәнәфиләрдә, шулай бит. Кожаный кәнәфиләрдә кнопкасына китереп басасың, оп, кәнәфи борыла да куя. Но безнең инде театрыбызның ана кадәрле хуты юк. Без барыбер да тырыштык. Эстестенный үзенчәлекле утыргычлар алып килдек. Сез кул чабып торыгыз. Хәзер мин алып чыгам, ярыймы? Әйдәгез. Тот, бу специальный эшләнгән, үзең беләсең, под рубашку, под платье. Ярыймы? Сәгелештек. Пилан маса синеке, Сәйдәш, Пилан, обязательно да матур иде. Ну, беренче чиратта инде дә син менә үзеңнең 2 яшьтәге булган вакытларны искә төшереп, эштә булган барлык дугаларны укып, менә шушында утырып кара әле. Специально әзерләдек, синең размер менә туры килергә тиеш. Давай. Өйдәге шикелле утыр, курыкма, давай иде. Давай. Утыр, курыкма, аякларыңны суз, расслабься, всё. Только бик каты көчәнмә. Ярыймы? Тимер түгел, үзең беләсең, пластмасс. Всё нормально. Да, сезнең телевизор күрсәтә бит әле монда, да. Всё нормально. Аңлашлы. Хәзер бер генә секунд, всё продумано, всё обдумано. Әз генә сабыр итегез, сез кул чаба торыгыз, хәзер эшлибез, ярыймы? Всё нормально. Мин барысын да беләм. Мин беләм бит инде, әйтәм, җойсызрак булырга. Һә, булай иттерәбез. Пелагея. Мин каплыйм, сез җайлап кына инде урнашасыз, ярыймы? Килештек. Давай, менә шулай. Әбиләр шикелле бар. Менә хәзер җибәреп утырсаң да булай, барбы исе чыкмый, нормально. Капладым, всё нормально. Да. Карасың менә. Молодцы. Хөрмәтле кунакларыбыз. Анда бит инде икәү генә түгел, шулай бит жюри ясадылар. Мин булырмын инде Дмитрий Нагиевның җилдән туган малае. Айдар Нагиев, Нага. Аяк мин булырмын Айдар Аягов. Ярыймы? Әйдәгез. Сез әзер булсагыз, без әзер киттек. Тавыш телепроектын башлап җибәрәбез. Хәерле кичләр, мөхтәрәм телевизор караучы тамашачыларыбыз. Рәмешләр юмор телевизиясе тәкъдим итә. Турыдан-туры эфирдә Тавыш телепроекты. Һәм аның алыштыргы салып баручысы мин, Айдар Аягов. Кемнәр генә килми, кемнәр генә катнашмый инде безнең конкурсыбызда, телепроектыбызда. Бүген инде конкурсантларыбыз дилбегә буе чиратта басып торалар. Шуңа күрә озак кызып тормыйбыз. Тавыш телепроектын башлап җибәрәбез. Чакырсыбыз килә үзебезнең студиябызга иң беренче конкурсантыбызны. Аның исем фамилиясе безгә билгесез. Ул үзен бик яратып кына сәхнә псевдонимы белән Тушканчик дип йөртә. Каршылабыз беренче конкурсант Тушканчик. Every night in my dreams, I feel you, I see you. There is my life, love you. Why she is my
DiCaprio, help me. I love you, DiCaprio. Go on. Жамағат бірінші конкурса тушканчик. Хаминаға біздің Сейдеш план бұрылды. Оланы өзінің группысына сайлады. Молодец! Хамина шақырасымыз келе. Студиямызда екінші қонағымызда екінші конкурсат бек өзеншілікті жыршы. Бізде бұл қонақта Урам соғышы ветераны. Ол өзін бек яратып қана мальчик веселый пальчик деп ерді. Қоршалабыз, мальчик веселый пальчик. Ну чё сидим, чё не хлопаем, ё-моё? Давай, тизерек, давай, эфир бара, давай, тизерек, турдан тур эфир чуремін, давай. Хлеборезку завали. Сейчас будет пучком, сейчас сделаем чуки-пуки, братан. Минета. Өзімнің яратқан стилімді, шампунь стилінде жүрлейм бүгін. Ненде стилі? Шампунь. Мен шампур деп ешеттім бір екен. Құлағыңны жүй, ё-моё. Яратқан жыршым Филе Кохр репертуарынан жыр. Кем? Филе Кохр. Кем сон ол? Филюс Кахиров. Все, давай. Песенка про лес. Qaradağnay urman alğa taba süzlerin Мандайында сөздер бірікірет ұлы, сенға тамашашылары қол шаба. Әм сенға ұландық Пелагея бұрылды. Ол сені өзінің группысына сайлады. Молодец. А чё сенға салқын шөлі? Ебе салқын болсаң, газовай тем утра еще нормально. А чё мы с тобой сейчас вместе будем заниматься, да? Конечно, Вообще, молодец. Классно, я люблю петь вообще. Да, молодец, все. Молодец. Эй, Жарлан, мне вообще что, надо. Слышь, Баклан, а ты чё не повернулся, ё-моё? Давай, короче, не, турда эфир, давай, Самарак. Чё, проблем, что ли, захотел, Все нормально было, давай. Я тебя запомнил, понял? Все, нормально, давай. Самарак, следующий не время, эфир дансом, давай. Короче, я тебя найду. Давай. Голубой горшочек, блин. Кімдерігіне келмей біздің конкурсымызда, кімдерігіне келмей, кімдерігіне жоғалтмай ұшылай бейді. Әміне шош орында өзі бізді Тауыш телепроектінің генеральный спонсоры біледі тұрыштырға рұқсат етегіз. Тауыш телепроектінің генеральный спонсоры ол да болса мен. Яғни мәселе мені теплицем. Яғни мәселе мені теплицада өсетірған қиярлар. Ойдарының қиярлары, Қозанда ең зұрлары. Әмінде шош орында үшінші конкурсатымыздың шақырасымыз келе. Шолайық бек өзеншәліклі шәқіз. Бек өзеншәліклі. Қоршалабыз үшінші конкурсант. Кетек! Рахмет. Мен рэп оқим, рэп. Йо. Білмейм әлі көпке әлі бек ұзаққа, ақыры мәңгі ұныта алмамын. Тудырғашта акушерлар мені көріп, нәрсе бұды бақайышып қалғанын. Міне ол Тауыш, міне ол татар жыры қоян башланы, құрмет достар. Әлі біз бұл егетлері қадандырып, бүтін Татарстанны, бүтін Башқұртстанны, бүтін Мәскеуіні ұш түбіндегіне бейтешеміз. Ұш түбіндегіне көбірек! Мен жеңдім мұсын әтей? Конечно жеңді олым! Конечно жеңді! Бүтін тамашашы құлшабы, басып құлшабығыз менің малайға, басып! Үш жор яғзасы сен қабырылды! Үш жор яғзасы!
Менің мұхтарым достар, Тавыш телепроектінің ақырында бек өзеншәліклі сөздер білен бітіресі келе. Қазіргі заманда, қазіргі тұрмышта, эстрадамызға өрмелеп сахнаға мініп жырлайсыңыз келе екен. Жынлы қолды абзағыз болсын. Бірде болмаса, сумкың толық ақшам болсын. Енді бірде болмаса, атаңның қиярлары мына қадар болырға тегеш. Жориларына бордым, давай бөлеклерін бер, ярай ма? Бүләк бар. Мә әтинеке. Мә қайтқаш ашарсың, мә. Теплицадан. Бармады қонақларымыз енді зор алқышлар, Ландыш Пелагея. Хамеде Сәйдеш Пелаг. Хамеде өзімізді театрымызда истәлетті бөлеклер тапшырабыз. Асын бер, сәлем әлі, малатсы. Жамағат, қол шабылар алқышлар өз атабыз, кейтер!